Али, вай. Валлахи, биллахи, юкъ, тӀаккха хьалхалера зама ма ю, шира хан ма ю, хаза хан ма ю. Иштта лохца тол гӀантиш. ГӀанташка иштта ду хьуна, баккхийчу зударшка охьа а ховш ду, кегий берий ду хьуна, гонах а ховш бой. Цхьана шоьне вай мин цхьацца тарелка чу йиллина, цхьана шоьне юьллу, цхьана куьйгаш хьаоьцуш, эвхьаза яа ма яара, кхалла а ма кхалла, марзо а ма хилара, я АллахӀ, везан Дела. Шира зама дагаяйтехьа, Дела реза хила хьуна. Тохалера зама. И стол дуй? Дела реза хуьлда, цӀена бакъ. Тхо 10 хилла семьяхь. Тхо 10 бер гонахьа а хаьий, тхан да-нана ваха а хаьий, хӀунда яа Ша верг тарлуш. Тарлуш. Я ун кхаъ кхочуш луш. Вовшей чучча кер-кер ховш. Хьажал. Хьанал дара-кх, хьанал дара-кх. Массо а, аккха ву, маржа дуьне яа, тхан вай кертахь дара-кх дуй хьуна, тхан денанас охьаховш дора. Тхо тхан ден дуй хьуна, 10 дара тхо бер. Валлахи дуй хьуна, кхин цу бер, кхин йижий, ден йижарий бераш дара. Тхо тарлора-кх. Марза а хилар, хаза а хилар. ХӀора стагана хӀинца стол еза, хӀора стагана чоь еза, хӀора стагана цӀено деза хӀинца. Цхьана кедар юуш бац. Хо-хо-хо, кхаччохь кхиъна тхо. Ас ба. Иштта ду, баккхайчунна беркат иштта ду, хьажал хӀара. И шкаф бара ас, шира шкаф ю, суна дагайогӀуш. Дера ву Казахстанера дай цӀа бахкийначу хенахь шира шкаф юккъахь яьлла. Лелла хӀара стол иштта дӀабахале, Казахстане бохабале дай, цу заман стол ю. ТӀаккха мегар дац, хӀара безаме латто еза, тӀаккха безам бу боккха. Цуьнца гой хьуна, оцу стоьла тӀехь долу рицкъ гой хьуна, и Делан беркат гой хьуна, мел йоккха стоьла тӀехь хир дац, иштта беркат дуй хьуна. Дера дац. ТӀо, кӀалд, нехчаш, хьажал хьо. Хьажал. Ша дерг шен кертара, шен даьхних, шен хьайбанах хьадаьккхина ду. И жижиг, и дуй хьуна, и хьелан даьтта, и дуй хьуна кӀалд межирг, и печенье, кампет йоцург ша ерг. Вай домашний хӀума. Вай домашний ю-кх. Иштта ду хьал Даймахкахь. Даймохк хьоме бу, мерза бу. ТӀаккха вай башмашкахь, иштта хьо дӀаваханчу лекхачу ламане йолуш йолу ярташкахь, нах тахана иштта хаза Ӏаш бу, тохара зама дага а йогӀуш, тохара заман хӀуманаш дийца а ховш. Хьокхум болуш. Хьокхум, сискал, межерг болуш ала. Хьокхум болуш. И ду-кх, хьажал. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Иштта. Телевизор чу кхосса мегар ю хьуна. Ас бах, и дуй хьуна, Дела ваздор мегар ду-кх, кхуьнан дозалла дуй. Ца кхуссур яц ас, кхуьнан дозалла дуй, дозалла дан мегар долуш ду-кх. Делан дуьхьа ду-кх, кхуьнах эхь хета уьш хӀума дац. Кхуьнан цхьаъ хьаалал дуй хьуна, хӀинца уггар тоьлла охьахаьннарг, хӀокху хьолах ша чекхваьлла вац аьлла, массо а ваьлла. ДагадогӀуш ду, безам хеташ ду вай баккхийчу нехан хьал. Иштта хьал ду Даймахкахь. Духу а Ӏе салам-маршаллица, могуш Ӏе, маьрша Ӏе, Ӏодика йойла.